Akari ba ward ya Gatunga, Tharaka, ni batariritie kuthuka kwa tubarabara twao turia batumagira bakiaria, ni batariritie kuuma kwa ugendi, untu buria nandi butumite bachwa utethio kuuma kiri gavana. Ni bakuria gavana wao Onesmus Muthomi Njuki kubathangikira na njira ya kubathithiria barabara iu, bakiuga ni bakwona taka boraniritie kiri mirandi ya witi na mbere. Paul wa Kabithi no wina ripoti iji. Batwire kunyarirwa gwa kagita kwanjirwa kibindi kia mbere kia Mubiu, baragwata kia biiri na mutegi wa Ntarujia. Gikindi kibindi kia bithatu na ara rukweneria gutire maendeleo bakagwata. Akari aba ba wandi ya Gatunga batwire gutuma muromo na mukua batuge watwi. Kiumia gikuruku uyu mwimba uraturi wakiri Paul Mugambi araugire agacwa maragita ma kurimira akari ba Gatunga tuyira mono twa ndeni kwa ndeni maturani. Tharaka, wondi cia Tharaka iri itano itikwenda ukarua na metho antu bakiboka bekuthuka aba bangi. Yeija ndauga nkerwa, ndauga ngankara. Turiuga bura bukuuga buruthe, buthi buruthe bu. Kwani ni kesho? Mbwire, bwegwa antu bakiaria, bereni Gatunga ti Kilifi, Gatunga i Tharaka. Gatunga iko? Si Kilifi. Utiumba kuuga nukurumia mwana ura ungi, lakini utikurumia uyu. Kiri wondi 15 cia Tharaka, Gatunga i Tharaka Nithi. Tunaelewana? Tutikaria Tharaka tukibokaa metho twikuthukaa kwirwa tukuuga. Tutasema, na ti kusema peke yake, tutafanya. Jumapili inu yathingatirite kiathoni bwa gatuku, Gavana Njuki arauga gwatie na uthu na akari ba wandi ya Gatunga. Ike MCA wa atamukinyagiria riboti na nkuruki we atamuringia nkobe kuma aranyua muuma mwanka mukuruku. Ara Njuki ongere na kuuga kiri kiumia giki maragita makanintwa Gatunga kurima njira inu ikwirwa. Indi arauga thuti MCA wao twe Sylvester Mutwiri atietigirua gutongoreria ngugi ino. So, ambieni vijana wetu na wale ma MCAs kwamba they have a right to be served. Lakini you will not be served unless useme. Gavana hawezi jua kila kitu. Hawezi. Mimi nauliza Giti, huyu Gatunga amekwambia? Hapana, simuonangi. So, iko namna hiyo, lakini tutafanya kazi. Nontu buria ndi buthuciritwe na urito bunene na akari ba ntere ino. Ara nkuruki bauritie Paul Mugambi gutigira na kuingia wirane bwake nontu nwagwigua injuri mbinde. Akuurua Paul Mugambi. Paul Mugambi nakuuria kathu gake nibo bakuikite mantu mathuka. Na bakagegi Mugambi areta make mbere bareta nibo twathurire. Mugambi arugama Kindeti uga we, wethwa ibure akara ugu, akaria na achore bake na ara national government, bamurukome na antu bangi, achugi bomba kwita bo kirakita rombe gintu, kirakita kimwe, gikirwa maguta, gichuge gutethia kuria gichuge kurugura barabara iria ciaurire. At least wana akarugura kinya barabara itano kana ciiri. Tutiumba kuruma Mugambi nontu Mugambi tiende na thirikari. Mugambi ka tutagwira na uchore, na unyanya bwa Gatunga, na akienda kuonia wananchi ya kwamba Wabu na ibata na wananchi riria aromba kura ira. Njuke kwigua Mugambi na augite kareta marakita na atangiria na nwareta make. Indi bantu agu niu ntikweregwa bwega, wegui mayite marima, kana imayite mamburoko maa mangi marombetwe, kendo mataya, macoka mau namo makuigwa, macoka bwa county, ti uu tutigwa ugu. Indi nigu ntikumenya, lakini wegui bayite gututethia, nkuromba neto ibaye baturimire. Kania riu gwari nario ria kwenda gututethia, ti gutakaaji ba Gatunga ward. Miugita mwoyo. Miugita mwoyo, marakita mamu mari maye maku personal. Ngwau iya gwarutite. Imaye. Kinya waigua mangavana makaya, monthe maye, uti imwe tukwingira. Ikagitani waku akari aba boritie atongoria bao gutigira ibakuuga bena kwereanwa kiri ngugi yao ni kaingo bomba kugwata maendeleo. Na ibo bakuigite bantu agu, tekana na mantu ma Sylvester. Riria bukurwa na ari tuo tukumia. Indi nkuburomba na njira ya gitio, gwatanirani nikenda netu tukaigua twina uturo bwega baru. Mugambi mia inini muntu. Tete maragita o buria ugite gaturetera, matwinjire njira, miuro ni athukire. Kuthukite ukarigara ukagenda, uthiite kinya cibitari agatua, utikwona kinya kugenda. Nukuthi ugakinyuka. Mugambi nauma bwa Gachauri, ayete bwa Gatunga, bakomane Gatunga. Baba bangi bauma ba Maragwa, bakomanite Gacioni. Gwatanira i mwanya mono na kwinyithia. Miaria gwenyithia rungu rwa muntu gwe submit kiri bu, kiri gwe. Ana agakwira untu buriku, gwigwi buthuku nugetigiria. Gwigwi bwega nugetigiria, nontu already nwinyithitie gwi rungu, gwi maguruni make. Nontu akureta maragita mamu aretaga, na atibatiri kugacira MCA wetu, kumugacira akimwira utikarugamire maragita mamu aretete. Antu babu aretete barugamira, kuuma munthi tukubarega. twauga tutikuboria, MCA wetu atwathurire, narugamire maragita metu. Nkiripotera Uru Juma kuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithe.